University iringia asogosomera mbabwata magacho yekerero kurwo bari ndagira ya balanced diet n'ekigari cy'obusombi nkwegeria bari amangana y'ubu Kristo eri ukorongeje chimbwa cy'abana bamura n'abanyaruka lero eskurugia asumurubiri UCBC imeya kisi nigo babwate ebirasi bibwata amabaga manene laboratory ibwate equipment chonsi naboigo ribagari nene aborokigwa bakogosoreria mbabwate music classes, swimming classes, computer studies, home science, young chef classes, Kenya Sign Language classes, naboigo clubs and societies. Utarigotiga magiga chigosori chonsi admission nigegenderete nigo bagutuka ensemo ya nyatieko angena mwisho walami chikilomita isano chuka kurwa setauni ya Kisii. I love my school because it is the best place for learning. Welcome to Porters Premium. Vakirisimi asenamba enoti isano na ibere isateyemo isano ne moibere isano ne moibere isano ne zetu inye gose enoti isano na ibere yemo kianda isano ne zetu isano na ibere isato isano. Porters Premium School nyorero mwana oribaga genkyo. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Agakana pia gantene kikuli uno mubiga ebiji anoto tukunye tumia kwanda kokoro basali ndruwa kuna ebicha oboso kubolirende naki osokiriya sabantu nande ngateba iga kero muri antene kikakina kinko kakamte agenda kinde gali mengateba umuntu yono nyonde neseri fitingu cyo kumoya alikuwa kadi na huyo jamaa atakuja kunitafuta siku moja abantu bamuteba itineki omumurori omusobati narajete nyumba wata abana bakumuito kugondomini ki akora so agacha kamanya baadaye naki na acting yaringe wono asense meya acting abantu abange bamaitenga omwanjogo mbochabeli nekene bolinga emunyuma ine na mbochabeli rero gintu rero tiange biki gatene nise mesa cyaterisa abantu bamanye Ushaongeleshwa na mama Mokaya si unyamazisha hii kitu kwanza. Ama hii ndo utakuwa unafanya kila wakati una kazi zingine. Tata ngote na basata maba basibiru pigas. Yani abaswati baitu basali we. Na nyane no muswati onda gaitu. Agaiko no musati onda. Ega tekira una ta karenga linga. Lazima tu file case against child. Kita kama child rende. Omoitongo.
wamanyire ubugima bw'amakeya bwatakira umwana ubwatu bumanyi ili kwegenderea sama tukali busio bono lyatirimba Technical and Vocational College chinsemo chiri chage susu niye kubatuka amasomo gucyasabana ili kwenyorera ubumanyi ao ine umwana uguni yakora kirasi ya gatanu na gatatu gose tachetu gukora sukuru nakorete kirasi kiri 12 gose nigabo atubumanyi gite atagete konyora ubumanyi bonde bono lyatirimba Technical Vocational College niho yakwira mabaga asejikos abuna bono mekani Happy Labor Day mwancho muligirebe gataseni kiandizi TV tarike ya moyo mutinyo gatano mwaka w'ikirubi na mirongo ebere na inya sentunde ndetakomera na sembe ochinga kiragire ense ya moyo bono mugoroba kuko ali gantanyara ko batogusanga amonaye ko bwaterana mona bariki baito amangana maya abagena tokaba kwebusura chinsemo ile koneke bunago chire gwetera senchira yoboikera na mange to kwaligana tyo mwancho muligaria kone litangani piti katanyora to kwaligana tya senchira yobenge Ochanu tugwati gesunte kanene tugwati no netaya Abonchorere kurwase chiro ya mochenuye gutoka soro bebere ward ya Gesima na Rigo me county ya Nyamira ko buri serikali nyara ko beko bagachire chiro. If you can completely avoid drinking, you will avoid a lot of problems in your life. Aboro kiwa bakore kirasi gya 12 kwenyorera maigerio aigore chincha baranyara ko bagwesira sobogi mabore mutwe. Haiwezi kujengwa na watu wengine. Wenye kujenga Kenya ni sisi. Nguvu yetu, akili tulio nayo, mipango tulio nayo na pesa zetu. Ogokoro mukeno kubwatera na gwetera so gwakane bango ngatie chinchira turanyara ko batogutinge 10 ya Kenya muraibense Dr. William Ruto nyare ko bakwenekia. Ayo amona yanda mango mwancho muligari yango ko waligani atonyale ko batogusanga mona ikuru muchakano go ikero mweli nyarabo na boko yabwate gwetera se mitanda yote ya Facebook Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News na wetera se website ya www.ndizitv.net Lydia Mose nereto ko batara nere kwenekia unago chere wetera somo no bwe manyerelio chinga kipetra mukira bwa kweneke buna chibicha mondeliogi chago chera senchera yobo ikero litaliana ngoro kwa Jos Fata Miso mwancho muligalia elitkolya lero nelitkolyo go chengera ane nabakoli emeremo umuyego yunyara ko bokolekana se county ya Nairobi nabo igo chi ase boigo chi county aho chanyara ko bachigo chengera litkolya bakoli emeremo nabo gusanga karengergiawo amona intwe marago bayabono igoro yogo chengera kweli tukeli anene bunaye omukoli emeremo ine noro chebu ya bonde buansi ubanyare ko ba boko bwato kwa gusebo ko oretwa ko batakana nogo chengera litkolya lero nabo gusanga karengergiago amona intwe bwetera se mitandao nabo igo enamba ya SMS yere ase TV yago amaya ense ya moyabono mugoroba nigo toko ya chakurwa se county ya Nyamira ase egati ya baonchorera kurwase chiro ya mochenwa yere asoboka takati gose asoro beberwe ward ya Gesima neria ase ward ya Gesima nabo igo eri rigoma abanyare ko bagweso kiana ko boli serikali ya county ya Nyamira nyare ko bagakora sobwango na ko bagachira chiro nabo igebi banda hebiranyare ko bigosiro bonchorere bwabo bwakira litiko bakora negata seni Ndizi TV nigo banyare ko bakwemurunganira nabo
igo goteba nigo ensemo iyo ya mocheno nyareko bego tigwa magiga ase amagendero anene kubwatakana no kobao obogatagati anene bwe chigwod echo ibero wikirabona iganigo batebire boigo koboro gwe chitaye checho ko bamborekerane na bonchoreria buchinse cyamugoroba nigo kwanyareko bagokoreta omochando omonene okukwairere barabo gosieka obonchore bwa bakirali tukabona utomonye muri keto kurase county ya Nyamira Paul Kapokara bamenya baiga bwabange babo bale abonchiriria kurwase chinseme chiga chechirega ya mochenwa iko besokiri na kwemburunganira njira bagendera ko bakumbiwa samatuka mange asogotiwa maega kimagendero mochenwa yire gatigati ya Gesima division neligo division wono tumetengwa oyo moineye okorama magendero moineye oyo moineye okorama magendero moineye twatigaragati nekene kira mochene nkoro na nechiduka chiaga chituo entoro chinga iko chira domandi chira ire kiagera nchibwate gasi gokora kulingana mona bange baba barabonchiriria bale abangina nigo bakorera enjira babere bagotwerwa nabo igo gweterenga yene nechinga kibago koro bonchiriri bwabo asibaerere nga nigo babolire nonye netayera mureke chinga kichabo tuko yendo gikobetereria babunge byasara byabo genkyo unenchire yamo yo kwenda ka asoko werera ubolindi bwabo mochenu tubwatige sunte kanene tubwati no netaya situle togotwerubokia togotweruboira na bane tugwate togosomya bono ngai tokoruchi besa nyamuri gutwagachire chira storabe tokuiga matoni toronene togere chibesa ekore county tugwati besera tosomeri bana uikatweri galigere chinse amato iboke mambi tokore keneke tanyore chibesa tosomeri abana abantu bagotokori igasi ye togokora iga yechararani ngo bagotira gose bagotira mboka korwasi chiparechi wone mbura kegotwa nabo tokwera na guchikabusa totabwati none shiringi sababu ningi abantu bagutangika gocha asenge jo chipara chibutogete pi abantu baitoga iga babekeru chiplasta asenge jo yechiparechi oro niko boigo bagenda ko bakumunungalire kubwatekana mone enyumba ya kibara iyo yagache twasanya ige yokorenga namo nabarabo batamaite ki yagachire twasenge njo nigo yagendera ko bagego chabuka ase okuborwa omuntu oyetenenerete tiri kurendwa ige chabugete ige mwamete baitu baraye baitu tegorere chiro elinda asalia abagiya abe productive na asaya gaseito mochenwa na arakine buna chinse mochinde jakine baitu gatigale tari getongo pi bakatushiti kumanyanga bona eturanganye tudigukinye county yaitu togende chi county china singenju ibiasara niko baganire kubekerwa mache korwa sinseme chika munenchire yemo yo kwegendereria enyerekane ngachinga gichomura kera niko bagwetere ngai enene umurakera ngochore sana ga abantu bamenyete ga around igo bagosumbuka sana amacha ari gara tokonye mono asokonywa ogotumeka generally asa amacha ina bagotokonya mono kiagero murakera ngochore tusumbuka sana tokanda rochare gochiari daracha mate togochandeka sana iga amacha ina baratokonya ase ebinte binge okonywa ogosibe chiombe nabo chikonywa mwele yani ko bagende ko bakubolia barayi gotabombya nagochama kubakorera magendera bunenchire yemo yo kugendereria umuchoyiga nabantu boigo kwegendereria bunenchire yemo yo gokinya chinseme chiga chamochenwa barayi baitu toroseria ase togokore biasara elinde na intwe ejoge gweta biasara bikine egera asaya gagukina una chinsemo chinde chibika na asaya ana asana na bwate kachimenti entambe ora ebirero byamo jene twabiko na matuka amanga ase media so njege ndongo kwana bakonye kiagera bunense akongirega abangina aba baito na bategemete mojenwe banyore erinde begendereri asoboki mobo abarayi baito nabo tosinyire naki umuchando obo norori gocha setore mbago chabakori chi meeting ende batu address cheme chando yito tobwate nereri igabarayi baito tariye tobangete na ubatara totebia umuchando tobwate na barabu gusokogera bagotwa isoreti igingo reporter ya getaseni kya wanjete kya Ndizi TV kuruge gasu bogatagati hebwa ewadi yeli gomana bwego ne wadi ya Gesima imehye muchuye go mochenwa kuruge gase county ya Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp Okara
Yemono muliki oito Paul Kapokara sorobotu rwa senjere wikirano kurwa se kaunti ya Nyamira turane me kaunti ya Kisii somoroberio bokonyara kobago kwena na maigerio gochia se abasae anene bali banyara kobago kora ekerasi kiabo gya 10 na kabiri na biga bagenda tukoba koganya banyara kobago soa na gosebanyara koba kweli kya gochia se chi university na boigo chi college ni gonyara kobago wikirani gwa imeya e university ya Kisii moroberio nyara kobago koragwa amonere omurai diu kimainga gose echate gati ya bande abanga banyara ko babakobeka omoroberio yekerenga ekenere kimoroberio yo no koena na amaigerio nobo manyigo chiase abasabuo igore chinchira abo baranyare ko bagwetanga amonama be ande onsi nabo igo chimbwa chiria chire chimbe gati yabo gwesonania amono konywegwa kwa amarua nengana omurikyo itonde mo Steven agenda takobaga gotobwateria roboto korache asenchire bwikirano Chumbori ganto sanga mwana jinsi sato kulene turarigereria gati ya nyara kobaga kogendera se university eyo ya Kisii. Yaona ili tukulitangani tuachaka the Pombeni ya Sara conference and the youth mentorship program and then tuara abakwani abanene mono ba maskani ndete ko tebanga this is a great success because eseri tukulia lero the turnout was massive. The turnout was extremely good for the first event. Na ndende to believe nga abana ba minto ababakuruga barabasai bagukina bono iga. Nkuru barega bare motivated, nkuru barega barabantu ba learn one or two things that they can be able to use ekerobari me school or ekerobau to join a school. Sengro ku Edna Kangwana ronde nomo goko sana ngota itakwakira waziri ose mheshimiwa Eshate chinko bichinyinge ese platform ya bekire ya cyber ito ama okunyorenga nyinge abagambi bagoteba tokurigeri abasaye bari kubachinguru nande bari kuba the skills ne platform yo kugendera ku grow as leaders because these are the leaders we are looking for tomorrow. Aturiboni gasinga ki abasomi bakorokanga our youths bakugo through into triple threat again take tangani teenage pregnancies yakabere drug addiction again tukiaratato na mangana yaga transmission ya maroire HIV AIDS na yanda sexually transmitted ikirukuriria mangana yonsi okonyorange foundation yae na mangana buna yoborewe na ndibuna twate mangana yo kunywa maru taringa no monto gwanza asande ranyo no burwaire na inda asande na peer pressure abana bakukanga nege nteki yesenye kuba omugoko olio gwango na endo kwera abayiboli bali motorigeretie abana baino nyambati tiga iga ba misi ya mangana mai twanyoranga asobotindu bwa basaye basoire emiroberi ne menge abasaye baranyare kwengege twanyanga ababwate kitalante nyinge bararire una incho moteri korugusio monene twanyoranga abasaye abaga ntonyare ko ba sensitize ase kitalante kiri babwate tubanache erinde iryo mbanyara ko babako ba idol baengege bamanyenga kitalante nyasa bayiringa kibara kitumie erinde iryo banyare ko soka iskaria. Omoriki oitonde mosebino mwancho omorigireria nagenda tokobwatia oroboti orwa senchira yobo ikirano chingakira nyara koboro goikirana nabotogosanga amonaye ase obwagareri tukohria rere tarike ya moyo mutinyo gatano akera omwake nsenge mahani yego nyara kobege gochengera litkoria bakori emeremo gose International Labor Day imense ya Kenya nigo muyego yo nyara koba gogo chengero ime county ya Nairobi asegeti keria Kia Garden gose Huru Gardens ime county ya Nairobi mujego yumwancho moligira nigo nyara kabago koragwa amonere omorai bwenze Daktari William Ruto gatia barayibanda banyara kabago ikirana awono mokonyi oyeri Gadi Gashagwa naboigo abawaziri ao nomo governor we county ya Nairobi Johnson Sakaja gati ya bande abange gati ya chingwane chenyara koba chiko bato kwa se omujego yo na abakenya banyara bago segetweli banyara koba bakogendera kobeka omokiase obokoreri bwabo bwakira lituko buna enchira eya moyogo tinya uchumi imeyense ya Kenya Ruto boigo diganyara kobaga koenekia buna serikali anene kubaterana amo neke ombekelia kiaba waziri lituko ligoroni ho Kenya tokobe okora egeikaro na goteba sobwamo buna ba Kenya bali bamenyete ase chindo cyo sembale bale amone chindo che banyara koba kunganya kurwa
goteba ase chinsemo buna eichio ase enchera yamo yogwetanga nogosombwa anene mbure nyinge eyegendete kwa bage gotwa imeyense ya Kenya. That we have facilitated. Apart from creating jobs, we create decent livelihoods for our people. I want to tell the people of Nairobi, jana tulikubaliana kwenye baraza la mawaziri na tulisema wale wote ambao wanaishi katika riparian reserve tutawasaidia waondoke, kwa sababu hatutaki Mkenya apoteze maisha yake kwa mafuriko. Wale wanaishi katika vitongoji zile zingine karibu na riparian reserve, tumekubaliana tutatumia hazina yetu ya housing kuwasaidia kujenga social housing, ili hata na wao waishi mahali penye kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna proper housing. Gati ya baraya banyarako bagwikirana somuyega oyo no mwaziri bwa bakori emirimo Florence Bore boigo oyo nyarako bakwenekeria abakenya bune wizara ya nyarako bagikobeka emirobelio ao buna enchira eyemo yokoena na emirimo gocha saba Kenya nene aseke golikeria kiabasae gati emirobelio eyo Bore ni ganyarako bagagoteba bune serikali ya Kenya ya nyarako bagikobeko kobwatana na gati echinse chide chesko buna enchira eyemo yokurusia bakori emirimo kurwa sense ya Kenya nabo yokubaira ase chinse chiri ligokora emeremo nabo yokwenyorera ngeria yabo yakira lituko. The ministry has put in place additional measures to ensure skills development is responsive to the labor market demand. Our government launched the National Skills Inventory to map out the skills of all Kenyans seeking employment to enhance employability locally and abroad. In the pursuit to address the high unemployment rate, government has continued to engage with other governments who have a high demand for labor through initiating negotiation of bilateral labor agreements or memorandum of understanding to provide safe and orderly labor migration. We have retained foreign employment on top of our agenda, and so far we have pursued and signed 4 bilateral labor agreements, and 7 are at an advanced stage of negotiation, while 14 are in draft form. The aim is not only to provide overseas opportunities, but also to encourage the return of skilled workers with enhanced capabilities. Encouragingly, there are 254,312 active jobs that have been advertised by the private recruitment agencies on the National Employment Authority. Asense moya ye omotenere bwe kiombe kia bakori emeremo imense ya Kenya Kotu Francis Atuoli boigo nigo airali bagelio na gotabange biombe bya bakori emeremo mpinchera bire go sembigendete koba abikobeka emerobelio hilio kogayana na goreta anena machibu yeme chando ya bakori emeremo bagendete koba gwetera sobokoreri bwabo bwa kerali tukononya nabo niganya koba kobolie biombe byo binyara koba bikoeneke bya bekire emerobelio boigo yokoena na amaigorio ochiase abakori emeremo bunenchire ye moyo gotingyo bokoreri bwabo bwakera lituko. And Your Excellency, today's trade union movement has changed from agitation to scientific dialogue. That is why you don't hear us on newspapers. That is why you don't hear us fighting. We are busy with the employers in boardrooms, negotiating for good terms and conditions of service of our members. And Jacqueline is here. She can bear me a witness. In my own union, this year, I signed more than 44 CBAs to cushion workers from the cost of living. And some say, Atuoli, yeah, amekaa tu pale, hii mzee. Ni mzee wa ujuzi, mzee wa kisasa. We have moved from issues of advocacy, agitation, and so on to impress upon dialogue between us and employers. And Your Excellency, nowadays, because of digital economy,
e-commerce or platform economy as it is known. We research through our Kotu Education and Economic Research Department to any enterprise before we engage employer. Tunaangalia huyu ametengeneza pesa ngapi. Na ile ya juu ndio tunakuja kumwambia bwana, wewe kampuni yako imetengeneza pesa hii umenunua gari, hii umefanya hii umefanya hii pesa fulani, singine umepeleka Dubai, singine Nero mugavana we county ya Saka ya Nairobi Johnson Sakaja Nyarakawa wikirana somo yega oyoniga Nyarakoba gagotogia serikali ya Kenya Kwanza asoko beka omorobiri bobwaga chibwe chinyomba cheligo lirika satebire ligo morobiri orajikoba gogo konya bakenya bangana kurwase county ya Nairobi abagenda tukoba gwetera makongu nabo igo chinyomba chiabo gosombwa chinga kimbule nyinge genda tukoba kegotwa naboiga Nyarakoba gakoboria banyagitari banyarekoba bagwanchirana nakobe kumorobiri boko gayana na boigo koleta amachibu kubaterana mone serikali irinde Banyarakoba bakwira nemeremo unentire ya moyo gokonya abakenya bagenda tukoba gwetera makongu anene chingaki echichembule nyinge. The efforts you're making towards affordable housing. Hawa pangaji wengi hawangetaka kuishi hapo kwa maji kulipa 2,000 3,000. We appreciate the need for that affordable housing in Nairobi and we support you and we'll work with you together to make sure that is done. Your Excellency, Mheshimiwa Jalasa has mentioned Nairobi Dam. Of course, tumetuma warma pia waangalie because we might need to evacuate further. We've evacuated today in Kangemi Dam just to prevent a crisis like what we've seen in Mai Mahiu. We may need to evacuate. And Your Excellency, we may need to consider again what we do with our schools. Tunafurahi ya kwamba katika zile kambi zote zilikuwa 30, saa hizi zimebaki 10 ambazo ziko Nairobi. Watu wetu wanapata chakula kila siku. Kutoka zile jikoni ambazo ulizindua za dishi na county wanapata chakula moto, lunch wanapata dinner na hatutaki wakae hapo milele. Your Excellency, we want to see that resettlement over there is going on. Wafanyikazi wetu tuko na nyinyi, tunaomba madaktari wetu jameni turudi kwa meza tumalize mazungumzo yetu ili turudi kutibu watu wetu sana sasa ambapo tuko na jangwa hili la mafuriko na la mvua. We need all our doctors. Nashukuru madaktari wa Nairobi walirudi wengi wao. Na mange twako aligaretia kolende asengencho ye chinga kinebiro mwancho morigeria nganchere nyakero mosmari agwo amaya enseyemo yebono botuko kolende inyoranga ntogena koba to korotera amange anena itoranyara koba to kwariganiria chinsa sato chebono botuko lenyara koba kwenekya buna chibichamunere cyago chera senchira yobo ikira uniga koro kwa Petra mu kira lide moseboigo nyara koba kwenekya buna agochire gwetera somonwa wewe manyiriri terene ngoro kwa Josephat Amisi tomera na mona ichisa satu chabona botukaso kumanya aya mana yanda mangi alitogena tokobato kubatire kurwa semesa yeto ya maya.